Nehemia bung 6. Nehemia kalh a thu sawm guk. Huan hichi ahong hi a, kulhbang ka lam khin a, huai ah a khangkham a om nawn ta kei chih Sanballat, Tobia, Geshem, Arabia mi leh i melma dangdangte kiang a a kitut lai in, huai hun tan in kongpi kongkhakte tung nai kei mahleng, Sanballat leh Geshem in ka kiang ah mi a hon sawl ua, hong pai in, Ono phaizang ah khuate lak ah khat ah i va kimu ding, chi in. Himahleh ka tung ah gilou hih a ngaihtuah uhi. Huchiin a kiang uah sawltakte ka sawl a, na thupitak sem ka hi, ka hong pai suk thei kei. Bangziak a ka na nusia a na kiang ua ka hong suk ziak a na sep khawl ding ahia oi, ka chi hi. Huan hichibang ngen in li vei ka kiang ah mi a hon sawl ua, a ngeingei in amaute ka dawng zel hi. Huchiin Sanballat in ka kiang ah, hichibang in a nga vei na ding in a sikha a khut a laikhak a hon sa toh a hon sawl a, huai ah namte lak ah a kigen a, Gasmu in a chi a, nang leh Judaten hel na tum uh, huai ading in kulhbang na lam hi. Huchiin nang a kumpipa uh hi ding in, huai thute dungzui in Jerusalem a nang tanchin gen ding in zawlneite leng na sep a, Juda ah kumpipa a om, chi in. Huchiin tuin hiai thute dungzui in kumpipa kiang a tut ding ahi, huaiziakin hong kuan inla kihouna i nei ding, chi in. A kiang ah mi ka sawl a, na gen bang a huchibang thil hi a om kei a, himahleh na lungtang akipan na phuahtawm ahi, chi in. Amau lah hihlouh ahihna ding in nasepna akipan a khutte uh hatsak louh in a om ding, chi a hon lauhsak a ut ngal ua. Himahleh tuin, aw Pathian, nang ka khutte hatsak in. Khum a om Mehetabel tapa Delaia tapa Shemaia inn ah ka hoh a, aman temple sungah Pathian inn ah kikhawm dia, huchiin temple kongkhakte i khak ding, nang that dia hong ding uh lah ahi ngal ua, ahi, zan in nang that ding a hong ding uh ahi, a chi hi. Ken bel, kei bang mi taise ding hon sa maw? Huan kua ahia huchibang a kei bang a a om a, a hinna humbitna ding a temple sunga hoh nuam ding, ka lut kei ding, ka chi hi. Ka ngaihtuah a, huchiin ngaiin, Pathian in amah a sawl kei a, himahleh ka siatna ding in hiai genkholhna a gen khe ta hi. Tobia leh Sanballat in amah a guai uhi. Huai ading a goih ahi ka launa ding leh huchibang a hih a, khial a, thutut gilou ding a thubuai a neih theihna ding ua kei a hon simmoh theihna ding un. Aw ka Pathian, Tobia leh Sanballat a nasepte uh bang zel leh zawlneinu Noadia leh zawlnei dangte lausak hon tumte theigige in. Nasep zoh sianna. Huchiin Elul kha a ni 25 ni, a ni 52 sung in kulhbang zoh in a om ta hi. Huan hichi ahong hi a, i melmate tengteng in huai a zak un, i kim i vel ua om namte teng in a lau ta ua, a mitmuh ngei uah nakpi takin a lunglel ta uhi. Hiai nasep i Pathian hih ahi chih a thei ngal ua. Huailai in Juda milianten laikhak tampi Tobia kiangah a khak ua. Amau kiangah Tobia laikhakte a hong tung hi. Amah Arab tapa Sekania tanu pasal ahih ziakin Juda ah mi tampi amah lam a kichiam lah a om ngal ua. A tapa Jehohanan in Berekia tapa Mesulam tanu zi in a nei hi. Huailou leng ka ma ah a thil hoih hihte a gen ua, amah kiangah ka thute a tun zel uhi. Huchiin Tobia in kei hon hih lau dingin laikhakte a khak hi.